Florín, que Cirano no te vea en el tablado, o se le irá la mano.
haya buscado. Tirano, este también es poeta. Lleva desabrochada la braveta. Como una flor feliz, con su calor arrullador. ¡Noble rica, cabal, espartajo! Te arrancaré los calzones de cuajo. Salta y danza, ingenuo y contento, avivando mi dulce amor. Esa mirada discreta siempre a mi lado. De candor sola queda, pobrecita, a la noche sin mi calor. Me alaña su vocecita, matándome tanto. Dolor. Monfleury, Carcamal, bastante envergonzado, mi prohibición pronto has olvidado. Silencio, caballero, sois un grosero, parecéis un simple putar bombero. Con su voz arromba, no marea los versos, no canta. Más bien, cadena. Pretencioso sois y maleducado. Esto es un teatro, no un mercado. Contaré diligentemente hasta tres. O no te sientas en un mes. Una, tu cara parodia la luna. Dos, tu voz es para el oído una... ¡Oh! Tres, prefiero ir a recitar a una red. Se os ve muy valiente y osado con un actor viejo y desamparado. Es evidente que odiáis el teatro. ¡Marcha! ¡Afuera espera más de cuatro! Conseguiréis hacer estallar mi genio tan redicho y con tan escaso ingenio. Insinuáis que el teatro no me gusta, torpe afirmación falaz injusta. Lo que no soporto es tener que escuchar a un comicastro ramplón cacarear. El teatro es un arte principal. Y en boca de este pedazo de animal ves a los pobres versos pedir piedad estrangulados por tanta vanidad. Despotricáis en el nombre de todos sin consentimiento y con malos modos. A punto estáis de agotar mi y burlando a mi sufrida inteligencia. Es que la vida nos ha enseñado que la dignidad no es don regalado, sino que muchas veces se debe conquistar, exigir, imponer e incluso robar. Robar, es servicio de cabrón. Cerrad el pico de una vez, fanfarrón. Aburrido estoy de esta conversación. ¡Fuera! Mi dedo indica la dirección. ¿Qué hacéis? ¿Miráis mi nariz? ¿Tal vez? No, nunca. ¿Y esa mirada de qué? El rostro mío, con vos no me meto. ¿Completo o alguna parte en concreto? ¿Me hacéis algún reproche? En absoluto. De vuestros ojos proviene el insulto al señalarme torpe. El hocico. Oh, es por mi estatura, soy más bien chico. ¿Desde ahí abajo veis algún monstruo? ¿Ha atacado a mi discreto rostro? ¿Una mosca? ¿Una peca perdida? ¿O diríais que mi nariz es torcida? ¿Qué decís? Es derecha y erguida. Y os confiere una planta distinguida. Según vos, ni torcida ni deforme. Tal vez grande. ¿O diríais mejor enorme? Oh, jamás diría semejante cosa. Es pequeña, diminuta y graciosa. Pequeña, insolente, pequeña mi nariz. ¡Es gigantesca! Una gran nariz en rostro agraciado es para su dueño el don más preciado. Le confiere incomparable elegancia y le otorga su carácter prestancia. La naturaleza anduvo abajo con las gracias que puso de sacar a lo vuestro más que narices. Gran. Y así sois y lo tenéis todo, enano. Teniendo esa insignificancia facial, debo intervenir. ¡Es crucial! Oh, el tamaño no se puede remediar. Tal vez
entonces el color se pueda mejorar. ¡Ay, cauteles! ¡Ay, soltadme! ¡Soltadme la nariz, socorro! ¡No, gimiendo así vais a perder el decoro! ¡Soltad en mi parte más delicada! ¡Vuestra mezquindad queda así desvelada! ¡Largo de aquí, cobarde! ¡Rostro romo! Si no, os retorceré de nuevo el pomo. ¡Ay, libradme de este loco! ¡Piedad! Es tan patética vuestra vanidad, tan vulgar, tan mediocre y sin sustancia, que solo funciona con la ignorancia. ¿Me ha parecido que maullaba un gato? ¿O es un puerco que gruñe con recato? ¿Tenéis? Sí, decidme. ¿Qué tengo? ¿Tenéis un apéndice? ¡Luego! Efectivamente, no es diminuto. Es más prodigioso vuestro atributo. Una nariz enorme. ¿Y qué más? ¡Descomunal! No lo he dicho jamás, que original, que perspicaz, que culto. Tan pobre insulto no merece indulto. Os habéis devanado viendo esos calificativos tan ingeniosos en boca de un cerebro de mosquito. No provocan ni risa. Os invito a que atendáis estas posiciones útiles en múltiples ocasiones. ¡Cotidiano! ¿Se baña en el vaso a beber? ¿Se encaja? ¿O para evitar musas? ¡Una paja! ¡Meteorológico! ¡Tan solo tornaba de ser capaz de constipar un miembro tan procaz! ¡Práctico! Para colgar una capa y dos sombreros, esa nasal verga muy útil ha de ser, os urbanístico, colocándolo en posición vertical. Parece un monolito monumental. ¿Me hubierais dicho algo parecido? Si vuestro ingenio fuera más lucido, perdonadme, ignoraba que había sobre vuestros hombros una sandía. Palabras y gestos tan arrogantes que un pobre majadero sin guantes resbalan por el filo de mi espada. Ah, os importuna mi mano desnuda. Vestida estaba y perdí su punta. Mas haz este detalle que nos confunda. Algún necio la llevará en su cara estampada. Manera un tanto rara de desafiarme. Sois un gusano, un cobarde. ¿Creías ser Cyrano de Bergerac? ¡Bufón! ¡Muerto de hambre! ¿Qué os pasa? Me ha sacudido un calambre de arriba abajo. Descartes ocupada, la fo sola en su vaina protesta. Para el duelo, sin duda, está dispuesta. La disputa queda así aceptada. Os quiero proponer una escogada que os provocará un buen batacazo. ¿Qué es eso? ¿Un florete? ¿Un pedazo de latón? ¿Quizá un palo de escoba? ¿O es para rasgaros las joropas? ¡Charlatán! ¡Bujarrón! ¡Y también poeta! ¡De chicha y nabo! ¡En nada me encierro vuestra opinión! ¡Al contrario, me anima! ¡En vuestro honor inventaré una rima! ¡Escuchando! Esta singular balada, la audiencia se verá más animada. Miro con gracia mi sombrero. Y con encanto mi capa. El valor se os escapa con solo mirar mi acero. Mis floretes presumidos, linda volar, vuestro ombligo. Podéis convenir conmigo en que acabaréis herido. Llegó el momento postrero. Firma el filo de mi espada, la firma más delicada. Al finalizar. ¡Cyrano! ¡Os lleno! ¿Has perdido el juicio? ¿Tanto jaleo por una defensa mediocre, creo? Mira, ves, están todos deslumbrados. Haces mal, tus motivos son errados. De verdad, ¿qué te ha hecho ese imbécil? Me saca de quicio esa emperatriz del mal gusto. ¿Qué me han hecho, preguntas? Me matan tantas indecencias juntas. Ese comicucho de medio pelo, emulando el croar de un saco de cedo, puso sus ojos sobre la más bella, la más dulce y delicada doncella.
enfado. Algo ha hecho mella en tu corazón. ¿Me eres impedido para sentir amor? Y dime, ¿quién ha sido capaz de cautivarte? Anda, dilo, me muero de curiosidad. Tranquilo. ¿Qué más da? Con esta singular nariz, cualquier historia presenta mal cariño. Comparece un cuarto de hora antes que yo. Su inconsciente dueño en desgracia cayó al cargar de por vida con esta cruz, que le eclipsa el alba, le roba la luz y todos sus anhelos de amor trunca. ¿Llora, amigo Milano? Oh, no. Una lágrima haría mal efecto recorriendo tan largo trayecto. Dime, ¿quién te provoca sus suspiros? Un ángel rubio, con los ojos claros. ¿Es tu prima Roxana? Declárate, tu ventaja es notoria. Tienes un gran ingenio, inteligencia, la nariz, es una insignificancia. La soledad prefiero aunque me espante, no soportaría un espiante. Desea mi ama, la gentil Roxana, su valiente primo, ver mañana. Oh, verme a mí, tiemblo. Venga, atreveros, el estricto secreto tiene ello. ¿Secreto? Pero bueno. Decidme algo, solo de ella proviene el encargo. No puedo razonar con tanta prisa. Al despuntar la aurora, orar con una misa en San Roque. Vamos, decid un lugar. No quisiera resultar vulgar. Y en la misma calle tengo un escondrijo. Mi máxima discreción se exijo. Es la pastelería de un amigo. Mañana a las 7 estará conmigo. ¡Roxana! ¡Una cita! ¡Siento que hasta la nariz se me excita! ¡Vaya, que te oía más efusivo! ¡Ni siquiera sé si estoy muerto o vivo! ¡Tengo 50 brazos, 100 manos, 10 corazones de amor más que llenos! ¡La sangre me hierve! ¡Quiero combate que me desafíe hoy un gigante! ¡Claro! ¡Ayúdame, amigo! ¡Se van a ensañar conmigo! ¡Han lanzado una amenaza sobre mi casa! ¡Vaya, te has metido en un buen lío! ¡El mérito es solo mío! ¡Poeta, borracho y pobre! ¡Haciendo saltar la liebre por componer una canción! ¡Ah, curiosa es tu vocación que ha loado solicianza y una jauría de banda! ¡Volver a casa no puedo! ¡Estoy temblando de miedo! Tranquilo, no te preocupes, permíteme que me ocupe, tú estás ebrio, amedrentado, y yo, de dicha desbordado. ¿Dónde os escondéis, canallas? ¡Llegó Cirano, príncipe de las batallas! ¡Oh, Cirano, el héroe! ¡Bienvenido! ¿Tú por aquí? Si aún no ha amanecido. He de verme a solas con una dama. Mi puerta cede si es mujer quien llama. Ha de ser conveniente que la atienda inadvertidamente. En tu trastienda, a las 7 sin cita. ¿Aún falta? Antes debo escribir una carta. Entonces dispón. La mía es tu casa. Dentro hay papel, pluma y tintero. ¡Pasa! ¡Oh, Cidano! ¡Qué espectáculo! Ese oficial ridículo acabó bien trasquilado. Tu verbo, ágil y afilado, transformóse luego en gesta. De ingenio, una fiesta. ¡Qué destreza poética! ¡Qué calidad estética! Estado puro del arte contra un patán cobarde. Venga, no seas exagerado. Me sentí hipnotizado y el final pulcro. Certero, al finalizar, os llevo. ¡Raro! ¿Lo sabes? ¿Te has enterado? Todo el mundo comenta el altercado. Pero, ven al aliento. Un solo hombre, de verdad, no miento. En la puerta de Mesmer, ayer noche. 100 soldados contra él. ¡Un derroche! Los venció a todos, no me preguntes cómo. Yo he visto a 10 hechos un extremo berreando, amontonados, faltados, con la honra y los floretes quebrados. Hoy que patrullaba en un hombre. Todos maldecían ese hombre. ¿Quién será el héroe de esta pared? Un ciclón, un monstruo con mala traya. Tus palabras no son muy moderadas. Viendo lo que he visto, son ponderadas. Por lo que cuentas, son
solo él puede ser. Oh, ¿quién? Dile su nombre, le he de conocer. ¡Vete ya! ¡Ay! No me hagas ningún caso. Si ha salido el sol, llevo retraso. Por Dios, tirano, has perdido la razón. Tienes de un lobo salvaje el corazón, voraz y sanguinario. Me das miedo. Oh, ya veo que te ha inquietado este enredo. No es despecho, rencor, ni nada insano. Reparto la justicia con mi mano y con mi conciencia algo de dignidad. Yo ya no sé si es defecto o cualidad. Amigo, anda con mucho cuidado. Sabes que la muerte te va rondando. Quien te quiere, lo siente. Y parece cierto. Hasta tu rostro palidece como nada montado. Pastelera ya de ser, por eso te quiero. Tienes dulce hasta el entendimiento. Dios mío, es ella. No, llegó el momento fatal. Por favor, distrae a su dueña. Yo no sé cómo. Pon cara risueña, ofrécele pastel de chocolate. Virgen Santísima, qué disparate. Vuestra galanura es del todo inútil. Oh. Roxana, querida prima, eres muy puntual. Y vuestros ojitos son de golosa. Tranquilo, se está poniendo melosa. Os ruego me acompañéis sin demora. ¿Qué deseáis tomar, gentil señora? Calabazallo con fruta confitada, melindres almendrados, empanada. ¿Bizcochos borrachos? ¿Huesos de santo? ¡Oh! ¡Voy a acabar empachada! ¡Qué espanto! ¡Hojaldres, merengues! ¡Canela en rama! Mi casa disfruta de una gran fama. Prefiero que hagáis por mí la selección. No podré resistir tanta tentación. No malinterpretéis mi apetito. Por tan discreta elegancia, os invito. Las gracias quisiera darte. Ayer fuiste mi salvación rompiendo la provocación con gran valentía y arte. Ese insolente creído me quería matrimonio por servir a otro. ¡Demonio! Un hidalgo carcomido. De dicha se llama el viejo, por interés desposado con dama rica. Malvado. Odio su voraz cortejo. El destino y sus antojos. Me batí con esa lombriz, mas no por mi fea nariz, sí. Por tus azules ojos. Dirán los recuerdos comunes de nuestra infancia redonda, tierna inocencia, los paraísos perdidos. Aquel lago, sus parques, siempre verán. Aquella amistad, hermano. Escucharte es un halago reverter de mis sentidos. Los girasoles, el campo, la viña, campos floridos. Con dos cañas mal atadas jugabas a las espadas. Pedachos de espigas secas ponías a tus muñecas. Recuerdo verte alguna vez con una herida en la mano. Venías a mí, infame, pidiendo cura, sin doler. Yo, como madre prudente, fingía desaprobación diciendo con gran convicción: travieso, bobo, diantre. Dame la mano, Sofía. ¿Dónde te has hecho salir? Oh, ayer, jugando en el puente. Ay, eres un niño imprudente. Al evocar el pasado vuelve a mí la confianza. Escucha, mi corazón danza dichoso de amor. Escucha, amo de verdad a un hombre que no lo sabe. Este amor en mí no cabe, me desborda tanto ansiedad. Es un don joven hallado y muy vergonzoso. Harto el deseo de confesarme a mí. Con él tienes que hablar. No me atrevo a ser directa. Si tal indiscreción la afecta, se sentirá avergonzado y comprendido. Perdido. Yo sé que también me ama en la distancia. He visto en sus ojos imprevisto amor temblando cual llama. Y mira qué casualidad, sin de cierto regimiento, el tuyo propio. No miento. Qué gran coincidencia, ¿verdad? Todavía más diría, en la misma compañía. Y hablo de un joven carente, apuesto y valiente. Primo, ¿qué te ha pasado? La herida se ha despertado. ¿Carece? ¿Cuál es su nombre? Cristian de Neville.
Pobre niña, te han mal informado. Hoy mismo te he incorporado. ¿Con qué prontitud se afana tu irreflexivo corazón? Atiende la sabia razón. Amor siempre hiere y daña. Lleva en su limpia mirada toda el alma reflejada. ¿Y si es necio e insolente? La bondad brilla en su frío. Sorda y ciega te has quedado. Para decirme esto, me has citado. Querido primo, mi intención es honesta. Necesito de ti un favor, solicito tu ayuda y tu comprensión. Los cadetes son violentos. Me muero solo de pensar que mi amado puede acabar en manos de aquellos brutos que andan siempre de paganda, sediando a las doncellas, exhibiendo sus agallas. Exagerada la leyenda para un simple militar. Nadie querrá maltratar. Puedes quedarte tranquila. El amor cuida y vigila. Y sí, le retan a un duelo. Hay mucho sitio en el cielo. Dios mío, macabra bruna. Por favor, no sufra. Toda mi palabra. ¿Serás su amigo? Oh, primo, eres mi ángel de la guarda. Tu mirada me recuerda que nada se le niega al amor. Nada miedo. Un mal de amor. ¿Eh? Oh, perdón, vuestra sirvienta comiendo es muy sorprendente. Y no es que para mí sea un inconveniente. De seguir así, revienta. Señora, ¿no desayunar? Hoy lo encuentro todo divino. Nos queda mucho camino hasta casa. No he probado la ambrosía. Lo harás el próximo día. Oh, ¿ya os vais? Sus cartas espero ansiosa. Vendrá. Y tu palabra, tonto. Llegarán tantas como pétalos tiene una rosa. Adiós, primito. Amigo. Oh, mi perdición va contigo. Espero que Tirano llegue pronto y nos cuente la aventura de anoche. Ha sido muy sonado este bochinche. Un prodigio. El sapón, atención. ¡Balón de pacotilla! ¡Presta atención! Voy aprendiendo de la audacia gascona y me colocaré por la corona de rey de los novatos sin graduación. Me vais a permitir una advertencia. Os puede resultar insoportable esa especie de apéndice. Innombrable. No os he de decir ninguna inconveniencia. No. Y si no, os jugaréis la vida. ¿Cómo le sucedió a un constipado? ¿Por tener voz nasal? Fue castigado. Tirano es un hombre sin medida. Ya lo sabéis. Por una zarandaja. Con la capa te hace una mortaja. No jugaré vuestro juego. Matones. ¿Cómo lo decís? ¡Disparate! ¡Pamparrones! ¡Oh, caramba! ¡Caramba, si son atrevidos los deportes! ¿Todo este griterío es por deporte? ¡Qué confianza! ¡Cuenta la matanza! ¡La cresta! ¡Queremos sangre fresca! Andaba solo, abstraído, feliz. Entre nubes la luna se disolvió. Yo ignaba. La noche se oscureció. No veía más allá de mi nariz. Hubiera sido el que me ha interrumpido. Te dirigí, guato y te saludo. Si lo que sea, te dejamos nunca. Ya sé suficiente. Reanudo. Divisé hacia el puente, profundo en mudo, pensando en los 100 contrincantes en la huronera, vibrando expectantes. De pronto creí oír. ¡Narigudo! Me resbalé. Casi caigo de bruces. Me vi en la boca del lobo. Siniestro al hombro, y de pronto les di a todos narices. Dejadme solo. ¡Todos fuera! El león se ha despertado por fin. El diablo devorará al serafín. Amigo mío, eres una fiera. ¡A mis brazos, valiente!
cometido ningún pecado. No hay nada que quiera saber. Soy su hermano. ¡Oblígame! ¿A qué? A explicarte. ¿El qué? Oh, veo que no puedo hacértelo entender. Tu corazón está en mi mano. Roxana, mi queridísima prima. Dios mío, oigo su nombre y me muero. ¿Habláis de ella? ¿Dónde está? La quiero. ¡Milagro! La piedra conmigo íntima. Por favor, no os ofendáis. Os admiro. ¿Y tú ves las narices? ¡Me decido! Siendo así, debo verte como a mí. Bien. Espera carta mía. Un suspiro rubricó su petición. Imposible. Cortejando soy una calamidad. Escribiría alguna barbaridad. Mi caligrafía es incomprensible. Ah, para el insulto no eres desmañado. El espíritu militar tengo que mi fuerte. Desafiaría hasta la muerte. Pero el amor deja de salvar. Viendo ante tanta inocencia. Atiende. La situación es bien clara. Tú debes matar suficiente ilusión con tu torpeza. Te doy mi elocuencia. Acepta. Tus labios con mis palabras. Tu rostro. El brillo de tu mirada me inquieta. Si tu belleza, con mi ingenio en letras, se hará realidad el amor que sueñas. La carta guarda, ya la necesito. En tus manos la deposito. Solo falta tu firma y las señas. ¿Cómo es posible? Imaginario amor siente el poeta en su viva inspiración, enviando poemas sin dirección. Tan solo las estrellas sienten su rumor. Su vagante es triste y maldito. Ella no es una extraña acta de inconcreción. Ah, el amor susurra su canción al oído de su candor, de frío. Amigo, si agradecerte pudiera. Nos ha salido sentimental. He hablado con ella hace un instante. ¿Te imaginas? El más virtuoso amante. Tus cartas de amor la han conmovido. Leyéndolas llora y pierde el sentido. ¿Mis cartas? Esto es un fraude, un engaño. Esta maldita farsa me hace daño. Prefiero callar y pasar por necio que hablar prestado. Me saca de quicio. No me digas que ahora te arrepientes. Piénsalo bien. No seas imprudente. Es tu orgullo el que se ofende. Si cierras, el amor que por ti siente entierras. Soy más diestro de lo que tú imaginas. Adiós. A ver si no desafinas. No te necesito. ¿Estás seguro? Sí. Es su voz. Fatal desenlace oculto. Roxana. Cristian, ¿eres tú? Qué grata sorpresa. No sé qué decir. Me siento confusa. He pensado tanto en este momento. Poder desilvanar el sentimiento juntos, solos. Las palabras, la emoción, la voz anhelada. Verbo de pasión. La ansiedad me mata. Háblame de amor. Sí, ya va, ya. Te amo. Con mucho fervor. ¿Ya está? ¿Nada más? Volga, busca el verso. Voy. Tus mejillas, terciopelo, terso. ¡Terso! Es música. Por favor, continúa. Se hinca en mi corazón. ¿Cuál púa? ¿Cuál púa? ¿Qué beso tan retorcido? Son un melocotón. Yo. Es
son de terciopelo de fantasía. Ya está bien, déjalo estar. Yo te quiero. Dame un beso. Has sido muy certero en tu petición. Tú me vuelves loco. Qué disparate. Me agrada muy poco, ¿qué onda? No, no encuentro la inspiración. Búscala y le cuentas mi decepción. ¡Ya no te amo! Bueno, sí, con razón. ¡Espera, espera, espera! ¡Tus mejillas son! Bien, bravo por el seductor, qué éxito. Al fin conseguiste tu propósito. ¡Oh, Dios mío! ¡Qué afrenta! ¡Qué vergüenza! Es inconmensurable tu torpeza, no podrías conmover ni a un asno. Muero de amor. Ayúdame tirando, como una herida siento su desprecio. De tu desvenido orgullo pagas el precio. ¡Socorro! ¡Calla, se abre su ventana! ¡Desfallezco! ¡Me voy! ¡Vuelvo mañana! ¡Calla y no seas cosa! ¡Venga, acércate! ¡Mira si eres tú! Desde aquí te aguardo. Escondido te apuntaré. ¡Sale! ¡Enseña! Mudo me quedaré. Dime qué hago, qué digo. Le imploro, despertaré su compasión si lloro. Le diré cosas tiernas. No, ardientes. Todo me tiembla. Las manos, los dientes. Habla más. Despacio, con calma. Como un jilguero trinando en su holograma. ¿Quién va? Soy... yo. ¿Quién? Yo, tu enamorado. Mi corazón, su puerta te ha cerrado, le has decepcionado hace un instante. Ahora no lo haré tan torpemente. Te quiero tanto. Te quiero tanto. Que no sé quién soy. Que no sé quién soy. Si vivo, si muero. Si vivo, si muero. Si vengo, si voy. Si vengo, si voy. Mi corazón vaga ciego en la... Añorando tu estrella iluminada. Vamos mejor. Qué extraña transformación. Saberte lejos será mi bendición. Saberte lejos será mi bendición. Nada galgo. Nada galgo. Yerno. Desquebrajado. ¿Y qué? Y desquebrajado. Y desquebrajado. Habito en ti. Habito en ti. Seco. Deshojado. Deshojado. Ansío tu luz. Tu luz. Tu aire. Tu agua. Mi sediento amor. Mi siento amor. Te busco sin tregua. Pero tu voz me llega entrecortada, tibia. Lejana. Sal de aquí. Ya no dices nada. Esto se complica. Sal de aquí, calla. No vayas a pasarte de la raya. ¿Y ese botón? Digo, ¿quién habla? Yo, conmigo mismo. Busco palabras, versos tal vez, aladas resonancias, dormidas en recónditas estancias de mi alma. Siempre allí dormitaron, súbitamente ayer se despertaron, habitando mi perplejo corazón. Me consume esta extraña desazón, desconocida e inabarcable. Tiemblo de amor cuando me pides que hable. No sabía qué confundida estaba, tales sentimientos no imaginaba. Las palabras convertidas en piedra sostienen mis emociones de piedra. Perdido me hay de tu amor preso que me calmaría. Tal vez un beso. Lo has hecho estúpido, la vas a asustar. Ya está bien, es hora de recolectar. ¿Y ese rumor eres tú o el viento? Perdóname tan tosco atrevimiento, la impaciencia. Por favor, ya no puedo respirar. Abújate y deja todo. Es que no puedo más. La quiero besar. Me ha parecido que hablabas de un beso. No, no podría con semejante beso. ¿Beso de amor? Quizá lo he entendido.
temores de un amante sin sentido. Desde aquí abajo te veo sin verte, te percibo completa sin verte. Flor nocturna, bañada en luz de luna, más blanca y delicada que ninguna. Un beso, ansiedad callada y roja, hoy insufrible paradoja. Recojo con tus dulces labios la piel. Haciendo, haciendo. Soy. Una exhalación de amor. Una excitación del tambor. ¿Quién va? ¡Bergerac! ¡Burro! De tanto repetirlo ya me aburro. Te avisé que este fuego me espantaba. Mañana repicaré con Valdava. ¿Qué tal hoy? ¿Te ha alcanzado el enemigo? Le pintaré una diana en el ombligo, al disparando le extiendo a la mata. La vida perderás en ese llano. Tanto riesgo por enviar una carta. El único a quien la moral no falta. Por cristiano debo escribir cada día, aunque ya nadie entienda. Prometí que estaría a su cuidado, ser su misma sombra, siempre a su lado, pobre mamá. Si le vieras tan delgado, pálido, perdido, tu corazón lloraría de pena. Esas carcasas la mantienen ajena a su dolor. Vete a dormir. Descansa. No, antes debo escribir otra carta. Despertar con tanta hambre me mata. Ay, con gusto me comería una rata. ¡Qué asco! Yo prefiero una sardina. Por un embrujo daría mi vida. He soñado con dulce de membrillo. ¡Ay! El paladar se me ha vuelto amarillo. ¡No me del muslo de caliente! ¡Pero para dónde me vuelvo de mente! ¡Me han arrancado un pedazo de nalga mientras dormía! ¡El perro que salga! ¡Ay! ¡Mi engato me araña el vientre! ¡El vientre! ¡El mío no hay quien lo encuentre! ¡Sois como un batallón de plañideras con esta bochornosa lloradera! ¿Tú por qué vas arrastrando los pies? Ahí llevo el estómago, ¿no lo ves? En los talones lo llevamos todo. Tú no sonríes hasta por los codos. Paciencia, es una lucha con el pensamiento. Pensad otras cosas de momento. ¿Verdad? ¿Llevas contigo la ocarina? Sí, señor. Vamos, toca. Espanta el hambre, canina. Tráenos el aire de nuestra tierra. Haznos olvidar esta amarga guerra. Soldados llorando a lágrima viva. El sentimiento, la sangre viva. Se acerca un caballo con un pastelón. Parece el señor de Quiche. ¡Atención! Lleva un séquito con pavos reales. Va cubierto de plumas y ropeles. Llegó la urtida. Se me dice al río. Que no nos vea con el agua al cuello. Está famélico el buen pillastre. Como siempre con él. Llegó el desastre. Buen día, capitán. ¿Qué demacrado usted? Yo a vos os noto alterado.
Serán los piojos, hermano, ¿qué van a hacer? ¡Qué gracia! Revueltos en la cochambre, parecéis una manada de hierro. Ignoraré vuestras pamparolas. Rebota contra gestas muy sonadas, protagonizadas por mi persona. El mito vive. El clamor resuelto. Tendríais que haber visto al enemigo. Eran ratas espantadas. ¡Oh, qué espectáculo! ¡Qué tunda! ¿Es aquí donde perdisteis vuestra blanca banda? Veo que mi epopeya os han contado. Sí, ha sido un lance muy comentado. ¿Dudáis acaso de mi palabra? Tenéis labios de esparpajo de sobra. Mas sin banda en vuestro orgulloso pecho, os queda la palabra en entredicho. La prenda está en el campo de batalla. Perdida si la memoria no falla, llorando a su cuello quizás se halla. Tal vez sea esta la banda blanca que el cobarde español siempre os arranca. Aprovecharé este falso crespón para señalar la posición. Hay uno que corre como un poseso. Un español que teníamos preso. Ahora cumple la misión de espía. Os atacará al caer. Es un maestro en la manipulación. Actúa a mis órdenes con discreción. Les dirá que es la peor defendida. ¡Oh, la batalla será encarnizada! Si queréis luchar uno contra ciento, por fin llegó el esperado momento. Mi grata misión llegó a su final. Me voy. He de informar a mi mariscal. Detente, amigo Girano. Contén tu vida. Eres veterano. Auténtico favor. Dame genio. Ya no estás más guapo. ¿Quién nombre la comida en presencia de una dama?
me comería un trozo de pastel con un traguito de moscatel. Pero si no sabéis comer pensamientos, no deberíais nombrar los alimentos. Quizá el contenido de mi carro. Vuestro abatido ánimo, alboroto. Al fin ganaremos una batalla a los mismos contra el hambre canalla. Suaves pasteles de clara batida, os pondrán la panza muy divertida. Palos de crema, bizcochos de almendra, para que el apetito no se ofenda. ¡Hielos! ¡Merengues! ¡Qué borrachos! ¡Tened cuidado con los empachos! ¿Quién más merengues y borrachos? ¡Tened cuidado con los empachos! ¿Quién más merengues y borrachos? ¡Tened cuidado con los empachos! ¿Quién más merengues y borrachos? ¡Tened cuidado con los empachos! ¿Quién más merengues y borrachos? ¡Tened cuidado con los empachos! ¿Quién más merengues y borrachos? ¡Tened cuidado con los empachos! Cristian, ¿hay algo que hasta hoy no te dije, pero la lealtad hacia ti me exige hablar? Ella preguntará por cartas. ¿Es qué cartas? Piensa bien lo que contestas. Parece que estás más enamorado de lo que te crees. ¿Has enviado el qué? Muchas, muchísimas cartas de amor. Yo solo deseaba hacerte un favor. ¿Cómo lo has hecho? El enemigo nos rodea. Cruzando de noche no hay quien te vea. Bien. Dime cuántas veces por semana has recibido carta mía de Roxana. ¿Dos? ¿Tal vez tres? ¿Alguna más? ¿Aún más? Dime cuántas. Siete, quizás, te has emborrachado escribiendo solo. Y yo, tu marioneta. ¡Qué consuelo! Eres un farsante. Calla. Y un... Calla, se acerca. Roxana, no comprendo una actitud tan terca. Necesito una respuesta. Jugarte así la vida por dar muestra. La distancia me consumía, desesperada de ti no vivía, obsesa de amor, loca por tus cartas. ¿Por unas simples cartas te comportas así? ¿Simples? Son arrebatadoras, indescriptibles. Dios mío, palabras. Tres veces al día desfallecía. Tres cartas, tres momentos de folía. No es motivo para arriesgar la vida. Solo así puedo curar esta herida. Valoraba solamente tu belleza. Esta debilidad hoy me avergüenza al descubrir al Cristian verdadero. Yo tan frívola, tú tan sincero, abriéndome de par en par un mundo de sentimientos íntimo y profundo. No consigo entender de qué me habla. Me pierdo. Me lío con las palabras. Antes solo eras un rostro vivo, pegada que dejo y se respira. Sí, mi belleza desapareciera. Más aún si pudiera. Dios mío, me arrancaría la cara. Deberías ir con ellos. Mírales. Los pobres añoran el aire de las mujeres. ¡Tirano! ¿Tienes mal color de cara? No me quiere. Ah, te veo venir. Para. Está enamorada de ti, lo juro. Mi alma quiere con locura. Siendo así, te quiere a ti. Es bien claro. Lo que dices me halaga, pero no pienso arrastrar esa carga. ¿Que no? Lo veremos en un momento. Por favor, evita el tormento. Se acabó el juego del mensajero. Antes de morir, en este agujero, tienes que decírselo. ¡Roxana! Por favor, ¡Roxana! No me clavaría una daña. ¿Qué? Tirano tiene que decirte algo.
mí? Se va. Y bien, dice algo. Ya sabes, una nimiedad, poco más. ¿Siente inseguridad o es miedo? ¿Puedes decirlo? Ha sido sincera. Totalmente. Le amaría, aunque fuera. Dichosa palabra. En mi presencia es un inchi. Deja la prudencia, vida sin temor. Feo, ¿no ves? No cuesta. Tiempo hace que no me es indigesta. Pero le amaría. ¿Qué ha sido eso? Horrible. Aunque fuera espantoso. ¿Le amarías? Claro, no anda así. Es verdad. Dios mío, creo que es la ocasión. Yo, Roxana, no sé. Quiero decirte... ¡Miramos! ¿Pueden...? ¿Qué? Dios mío. ¿Qué te sucede? Es una catástrofe. Yo nunca jamás podré hablar. ¿Qué pasa? Ya no puedo más. Déjale. ¿A quién llevo? La lucha ha comenzado. El primer disparo me ha lanzado. Oh, Cristian. Cristian, levántate, por favor. Dulce Rosita. Se lo he dicho. Solo es tuyo su amor. Se lo acabo de decir. Tienes suerte, mucha suerte. Oh, no. No es su muerte. Es imposible. La última carta guarda en su pecho. Ya no puedes hacer nada. Déjala, amigo mío, huye con ella, sálvala. Asesinos. Oíd bien lo que os digo. Ha muerto mi amor. Ha muerto mi amigo. Con ellos mi vida habéis enterrado. Y dos negros motivos me habéis dado. El pecho abrasado por la venganza. Eterna muerte sobre mi cabeza. Ve. Vuela hasta el cielo, blanca banderona. Te llevas vuestra vida vacía y sola. Y delgado.
de soledad consumida. A tu lujo y mal vestido. Esa vocación rebelde le va a perder. He visto las bandas publicadas en balde. Venenosas metáforas, contrapasos de devotos y corruptos y nuevos ricos. Ay, desafíos perniciosos que incluyen románticos. Ya ves, orgulloso y pobre, en cruel paradoja. Conmigo siempre es muy alegre y muy amable, cordial como un buen amigo. Con su presencia nos hace el tiempo más soportable. Mira, ya viene. Si os place, os dejo. Es tan sensible. Mejor estaréis a solas. ¿Os vais? Ayer comunicaste. ¿Ayer viernes? ¿Cómo os gusta contar trolas? Solo queréis provocarme. Ay, hoy, mi querida hermana, os permito rezar por mí. Una de cal y otra de arena. Pero es necesario un permiso para rezar. Ejerce su magisterio con tesón. Te va a convencer. Sí, mi escepticismo peligra. ¿Por fin te veo amanecer? Sí, hoy casi se me adora mi visita. ¿Es tu primer retraso en 15 años? Me han querido entretener con propósitos extraños. ¿Quién? La más inoportuna de las visitas. ¿Y esa persona te espera después? Ah, sí, me espera. Es cerca, pero cortés. Mas gocemos nuestra suerte por este dorado caso. Su belleza la muerte solicita un retraso. Melancólico. Quizás. Olvida el sol. Pronto se irá a su refugio arcano. Todos los sábados cuento con escuchar tu gaceta. Me divierten tus noticias. La del lunes es discreta. El rey se resfrió y cogió fiebre. Su médico atribulado no encontró solución. Pobre monarca desconsolado. Al fin tuvo que claudicar con una lavativa real. Prim, ¿qué te ha pasado? ¿Qué? No es nada. Estoy viendo su frase. ¿De verdad? ¿Me has asustado? Heridas viejas, pero están cicatrizadas, eso creo. Las heridas. Ahí están agazapadas al cuerpo, como dormidas. La mía llevo en el pecho sus más íntimas palabras, su adiós de papel maltrecho bañado en sangre y lágrimas. Esa carta, me dijiste que un día la podría leer. Sí. Ya lo sé. Podría ser. Escucharlo y ahora bien puedes saberlo. Roxana, un coro de sombras me llama, una estrella vacía y negra me reclama. En esta fría noche me acecha la muerte y necesito más que nunca tenerte. Sentir la suave cadencia de tu latido, el aroma de tu cabello dormido. Tus senos han de ser mi lecho de algodón, madriguera blanca para mi corazón. Esa voz en el recuerdo es como un crisol. Hasta el sueño la he buscado. Adiós, Roxana. Te amaré eternamente. La muerte tan codiciosa e ignorante no sabe que mi amor el tiempo ha de romper. Tan inmenso que nada lo ha de contener. ¿Cómo puedes leer si ya ha anochecido? ¿15 años de callada negación? ¿15 años haciendo el falso papel de amigo? Roxana, esa ocultación. ¿Cómo puedes pensar eso? Yo te juro. Las cartas son tus palabras. Y aquella noche tú estás. Por favor, no contigo. Son imaginaciones tuyas, fábulas. ¿Cómo puedes tener un corazón tan generoso? Me amaba. No, yo no era él, solo él. Esto es tan doloroso.
olvidaste. Esta carta contiene tus lágrimas. Y su sangre. Y juntos, quizá, ambos corazones. Dime, ¿por qué rompes hoy tu silencio? Oh, casi se me olvidaba. Debo acabar la gaceta. Sábado 20, con fiebre y cansancio, Cyrano se inquieta al ver que la muerte le espera impaciente. Dos verdugos de su suerte, dos sicarios indecentes, a traición le han abierto la cabeza. Con este golpe certero, su legendaria fiereza se ha desvanecido y ha quedado su secreto esparcido en el suelo, junto a su maltrecho sombrero. Dios mío, ¿qué dices? Oh, tu frente arde, Sor Marta. No, por favor, no te vayas. Sin ti la muerte será la nada. Roxana, he rozado las estrellas con mis dedos, teniendo tu sentir inocente. Mi madre se avergonzaba de mí. No he tenido hermanas, las muchachas, con sus cuchicheos señalándome la nariz. Te debo todas las horas mágicas que tu presencia femenina ha transformado en momentos eternos. Pero ahora debo cumplir con mi parte. No, el inútil combate al borde del infierno. Quiero esperarte en pie, empuñando mi espada. Mirada. Mi nariz no me espanta. ¡Oh! ¡Le reconozco! Son más de 100, vienen en formación, macabro séquito. Maldad, mentira, hipocresía, crueldad, prejuicio, bajeza, envidia, soberbia, cobardía. Luchad, luchad, matad la debilidad. ¡Oh! ¡Monstruos de las tinieblas! ¡Fuera! ¡Me lo arrancáis todo! Pero no os llevaréis lo que más estimo, la joya de mi destino. Brillará intensamente en lo más alto, girando en el firmamento como un faro en el océano nocturno. Eternamente mío. Y vivo por siempre jamás mi orgullo.